Hi, Johnny Sai here. Let's study English together. Today, let's study about the word that contains a sound, or schwa. นี่นะครับนักเรียน This is called schwa. Schwa is a symbol, a phonetic symbol, or IPA. It represents the sound It can be written with many different letters. It can be the letter A, as in sofa, soda, zebra, umbrella. เขียนด้วยตัว A ก็ได้นะครับเนี่ย or it can be written with the letter E เขียนด้วยตัว E ก็ได้นะครับเนี่ยมันเป็น reduce คือเสียงมันลดลงมาแทบจะไม่ได้ยินเลย reduce sound like เขียนด้วยตัว E นะครับ like mechanic ตัว E ตัวเนี้ย ME CHA mechanic แล้วก็ NIC mechanic ช่างซ่อมรถ a man who repairs a car we call mechanic เขียนด้วยตัว A เขียนด้วยตัว E แต่อ่านว่า mechanic เราไม่อ่านว่า mechanic หรือ mechanic mechanic a man who repairs a car เขียนด้วยตัว O ก็ได้นะครับเนี่ย O อย่างเช่นครับ symphony เห็นไหมครับเนี่ยวงดนตรีวงใหญ่ๆเนี่ย big band musical band we call orchestra symphony เขียนด้วยตัว O SYM sim PHO แต่ไม่อ่านว่า for อ่านว่า f เนี่ยฮะ NY symphony เนี่ยเรียกว่าตัว schwa โอเค let's go I want you to guess อันนี้เป็นการเรียนศัพท์ที่ถูกวิธีนะครับ practice listening ฝึกฟัง and speaking and expand your word power แล้วก็ขยายคำศัพท์ของเราให้เก่งby listening to the context I'm going to describe something a word บอกไปครับthe following words in this game contain the sound inside the word okay are you ready number one it is an animal okay เดี๋ยวพี่ต่อยเดี๋ยวเห็นIt is an animal. It has 4 legs. It's very strong animal. A male has the mane or the hair around its head. Okay? It is considered the king of the jungle. 1, 2, 3. ว่าไงครับ Did you say lion? นี่ไงครับเนี่ยชัวร์เราไม่อ่านว่า lion เห็นไหมเราอ่านว่า lion โอเคนักเรียนไทยมักจะอ่านว่า lion โอเค next one next one อย่าลืมนะครับคำนี้บรรจุเสียงนะครับ schwa it contains schwa sound schwa are you ready it is an occupation he wears very handsome uniform and with a hat or cap and he flies airplane. He controls airplane, and he has a very handsome uniform. And you see him at the airport or on the airplane. He usually sits in a cockpit. He controls airplanes. He travels to many countries. 1, 2, 3. อย่าลืมนะครับมันมีเสียงDid you say pilot ไม่ใช่ pilot นะครับเนี่ยมันเสียงชัว pilot เนี่ยฮะ a pilot okay you are the best one more it is an animal it is rare animal หายากครับ rare it means not very easy not common we don't have in Thailand but we borrow from China or China lent us this animal and it is now in Chiang Mai Zoo. It has white skin, white fur. เราเรียก fur ไม่เรียก skin นะครับขนมันเนี่ย fur. It has white fur with black spot all over its body. And it likes to eat bamboo shoots, bamboo leaves. 1, 2, 3. Did you say panda โอเคเราไม่อ่านว่า panda เห็นไหมเนี่ย sure panda okay you are the best see you again from Johnny Sai here with more games